Ачан пултарулӑхне курса ӑна мӗн пӗчӗкрен аталантарма тӑрӑшмалла. Шупашкарти шкул ҫулне ҫитменнисен 78-мӗш учрежденийӗнче ку енӗпе тивӗҫлӗ майсем йӗркеленӗ. Унта мини-лаборатори, робототехника, ҫамрӑк инженер тата лего студийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасем хӑйсем шутласа кӑларнӑ япаласене пахаларӗҫ. Вӗсене пирӗн корреспондент Оксана Верликова та хаклама пултарчӗ. Ачасем хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машина, вӗҫекен турилкке, вертолет, сӑрласа илемлетнӗ футболка, йӗрлесе ӳкермелли гравюра, хӗвел тытӑмӗн макетне, сунчӑк уҫӑлса каясран тытакан япала ӑсталанӑ. Вӗсене пурне те куллен усӑ куракан ӑпӑр-тапӑртан тунӑ. Ҫак ӗҫсене мӗнрен тата мӗнле хатӗрленине ачасем килнӗ хӑнасем умӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Тӗслӗхрен, Дарья Горельцева хӑйӗн вӗҫекен теттине пӗр хут усӑ куракан савӑт-сапаран, ҫипрен тата тӗрлӗ тӗслӗ хутсенчен ӑсталанӑ. Ӑна вӑл космосра вӗҫекен турилкке тет. Можно крутить так и так, ты как будто бы в космосе. Данила Егоров вара пластилин, пралук тата йӑлтӑркка хутсенчен хӗвел тытӑмӗн макетне тунӑ. Воздушный пластилин, палочка, зеленая проволока. Вӗсене ӗҫре юратнӑ воспитательсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Пирӗн садик пысӑк, икӗ корпуслӑ. Пӗр корпусӗнче мини-лаборатори пул. Унта вӗсем тӗрлӗ опытсем, экспериментсем тӑваҫҫӗ. Кун пек япаласене эпир кашни ҫулах кӑҫал виҫҫӗмӗш хут ирттеретпӗр. Мӗншӗн тесен ачасем ӳсеҫҫӗ, тӗрлӗ япаласем тӑваҫҫӗ, вӗсене питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсемпе пӗрле ашшӗсем, амӑшӗсем пӗрле хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл питӗ пулӑшать ачасене те, хамӑра та. 78-мӗш ача садӗнче вӗренекенсен шырав ӗҫне, вӗсене техника енӗпе аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пилӗк ҫултан пуҫласа шӑпӑрлансене робототехника студине йышӑнаҫҫӗ. Ачасем хӑйсен аллисемпе ӑсталанӑ ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвне курсан ҫав тери хавхаланаҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен малалла тӑрӑшас туртӑмӗ ҫуралать, палӑртаҫҫӗ педагогсем. Малтан вӗсем ҫӑмӑл роботсене пуҫтараҫҫӗ, ҫутӑпа выляканнисене или просто кусаканнисене, а кайран уже темиҫе хутлӑ, темиҫе хутран тӑракан йывӑртарах операцисем. Вӗсем ҫутӑпа та выляма пултараҫҫӗ, утма та пултараҫҫӗ, колесопа кайма та пултараҫҫӗ. Ачасене питӗ килӗшет. Робототехникӑна ҫӳрени ачасене йывӑррӑн шутлама, логический цепочкӑсем тумашкӑн, мӗн хыҫҫӑн мӗн тусассӑн мӗнле результат пулма пултарать. Вӗсем хӑйсен пуҫӗнче малтан шутлаҫҫӗ, мӗн пулма пултарать, а кайран практикӑра вӗсене реализовать тӑваҫҫӗ. И вӗсем хӑйсем тӗлӗнеҫҫӗ мӗн пулнинчен, результат, мӗнле результат пулнинчен хӑйсем тӗлӗнеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ой, ман хӑвӑртрах каять тесе пӗр-пӗринпе уже тупӑшма пуҫлаҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасене дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ, малалла та тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.